Heia, fi di Rebecca Hardy-Griffith, dwi'n cydlynydd celf a chreff, digaleri, a dwi'n artist gweledol. Y cydlynydd celf sy'n rhaglennu'r addymosfeidd y gyfaroriol neu'r amgueddfa. Nhw ydy'r bobl tu ôl i len sy'n gweithio'n caelod yn neud yr gwaith gweneddol, cydweithio efo'r artistiaid, cydweithio efo'r madra magnata, gorfod cydweithio efo'r technegu'r celf, y gyfer yr install, gyfer hongian y gwaith celf. Nhw ydy'r un sydd angen gael popeth at ei gilydd a gyfer y noson agoriadol yna. Ti angen amrywiaeth o sgiliau i fod yn cydlynydd celf. Ym prif pwyntiau fysa'n bendant cyfathrebu da, trefnus, sgiliau gweneddol da, cydweithio efo'r artistiaid, cydweithio mewn tîm, gweithio'n dad o'n straen. Ond hyd yn oed sa ti efo'r sgiliau yma, ti angen y profiad, ti angen y profiad gwaith yna. Unai fod hwnna wedi cael ei dalu neu wedi cael trwy gwirfoddoli, mae hein i gyd yn mynd i adeiladu i dy CV a gwella dy CV. Fe nes i graddio yn Gaerdydd, nes i gadael, nes i symud i Llundain yn chwilio am gwaith. A nes i gychwyn gweithio yn oriel cenedlaethol Prydain, yn Trafalgar Square, ond ond fel orolygwr yn yr adran diogelwch. Ond o'n i'n gwybod yn iawn, o'n eisiau gweithio yn yr adran ar ddangosfeidd. Lwcus, nes i sgwrsio yn gwaith a nes nhw'n gadael fi gwneud profiad gwaith efo'r adran technegydd celf. A wedyn nes i fynd â fyny bod yr unig ffordd o'n i'n mynd i gael brofiad oedd creu sioe fy hun. Felly nes i penderfynu ffeindio gofod, ffeindio oriel bach pop-up yn Whitechapel a cydlynu yr sioe i gyd, cydweithio fo'r artistiaid i gyd, hongian, ceiradu, am profiad wych. Os o'n i heb y profiadau yma yn Llundain, dwi'n meddwl sy'n wedi cael swydd fel cydlynydd celf yn bocs a gweithio i Mostyn yn Llandudno. A dwi'n meddwl mae gyd yn rolio ei mewn i sut dwi wedi cael y swydd wan yn galeri ydy profiadau dwi wedi cael dros yr 10 mlynedd diwetha.